auscultación pulmonar. La técnica auscultatoria de tórax anterior se puede realizar en tres posiciones. Posición anatómica, decúbito supino, decúbito sedente. Primeramente trazaremos imaginariamente una línea horizontal en el lóbulo pulmonar en la auscultación. Tomamos como referencia el proceso sifoides. Luego trazamos una línea diagonal desde el proceso sifoides hasta la línea axilar anterior izquierda. Luego hacemos lo mismo al lado derecho. Trazamos una línea horizontal sobre el pulmón derecho, ya que posee 3 lóbulos. Y luego de haber trazado las líneas imaginarias, ubicamos el primer punto de auscultación. Como punto 1, ubicamos la campana por afuera del esternocleidomastoideo, sobre el borde supraclavicular y bajo la fibra del músculo trapecio. Punto 2. Ubicamos el fonendoscopio por debajo de la línea media de la clavícula. Punto 3. Ubicamos el instrumento sobre los lóbulos derecho e izquierdo. Punto 4. El fonendoscopio se ubica sobre el lóbulo medio derecho y sobre el lóbulo superior izquierdo. Punto 5. Se ubica por debajo de la línea mamilar en la séptima espacio intercostal, aproximadamente. Punto 7. Se ubica la campana lateral al lóbulo basal en la línea anterior axilar. Valoración del tórax posterior. Se debe trazar una línea imaginaria por el borde medial de las escápulas. Como punto 1 ubicamos la campana al nivel de la vértebra T1. Como punto 2 ubicamos la campana entre T2 y T3. Punto 3. A nivel de T4 y a partir de aquí ausculta el lóbulo basal. Punto 4. Entre T5 y T6. Punto 5. A nivel de T7. Punto 6. De T8 por lateral. Punto 7. Bajo el punto 6 a nivel de la T9 por lateral. Ruidos respiratorios normales. Murmullo vesicular. Sonido de baja intensidad, grave como un murmullo. Se localiza en el pulmón periférico en su base y se escucha mejor en la inspiración. Murmullo bronquial. Sonido de tono agudo, intenso y áspero. Se localiza en la región anterior sobre la tráquea. Murmullo broncovesicular. Sonido de intensidad moderada y tono medio. Se localiza entre la escápula y por fuera del esternón, entre el primer y segundo espacio intercostal. Ruidos respiratorios adventicios. Estertores. Son los sonidos escripitantes, breves y discontinuos, que se escuchan mejor en la inspiración y no desaparecen con la tos. Se localizan en la base de los pulmones, en los lóbulos inferiores. Roncus. Sonidos fuertes, ásperos, continuos y graves. Se escuchan mejor en las inspiraciones y se localizan en la tráquea, bronquios y en la mayoría de la región pulmonar. Roce pleural. Sonidos superficiales, crujientes y ásperos. Se escuchan en la inspiración como en la aspiración. Se localizan en las zonas de máxima expansión, región anteroinferior y región lateral. Sibilancias. Sonido continuo de tono agudo. Se escuchan mejor en la inspiración y se localizan en todo el campo pulmonar.